and welcome back to my channel. Today we're watching episode 6 and 7 of Burnout Syndrome. I, for some reason, just did not make a introduction for this. I just went right in, and I think I was just in a mood of I didn't want to talk to anybody, and that got really worked up throughout the reaction. You can tell because of the plot of the story. But yeah, this was filmed a while ago, a bit after episode 7 aired, and it was oh my god. So yeah, I had a lot of fun watching. The characters are really frustrating, and I hate everyone. Literally everybody. I hate. But I had fun. So without further ado, let's watch episode 6 and 7 of Burnout Syndrome. He's not interested. His reaction, his body language is showing, it's not a nervousness, but it's more I don't care. Back to the point of he sees Peem, the idea of Peem and his kind of not personality, but his the way he presents himself seems like an ideal boyfriend. But just because it's society's ideal doesn't mean it's your ideal. Not saying that Cole is his ideal in that sense, but just putting it out there. And I think Peem just wants sex. I don't know. We'll see. There's a part of me who doesn't really see him genuinely in love. I'm trying to figure out how to turn the brightness up. Peem. Let's not see each other again. Oh, he's gonna apologize. Peem กลับก่อนนะ Who's she? ไว้เที่ยวมาทำใหม่เนาะ เจอกัน I'm confused. อ้าวแล้วทำไมมึงมากับคนนี้อ่ะ Oh! Now I'm not confused. พวกมึงปิดจ็อบไม่ได้อ่ะก็กับคนนี้กูปิดจ็อบได้ไง He just went out and found somebody to have a one-night stand with. ไอ้สัตว์ไปไกลๆส้นตีนเลยปะเรื่องนี้กูเครียดอยู่ Okay, then this confirms it. I was saying I don't see people actually have feelings for Gia. It's more of I want sex, and this proves it. This man just couldn't get sex with Gia, so he went out there and found somebody else to have sex with him. No, that's saying a lot about his character.
อ่ากูปรับโหมดซีเรียสตามมึงก็ได้ว่ะมึงคิดดูนะกูนั่งส่องโซเชียลเขาทุกวันอะฟังเพลงยุค 2000 ตามเขาเปิดหางานศิลปะดูเป็นชั่วโมงเพื่อจะคุยกับเขาให้รู้เรื่องอะแล้วล่าสุดกูเห็นเขาลงงานศิลปะของมิโลเว้ยกูก็ไปดูงานศิลปะของมิโลแล้วเลือกอันที่กูชอบและเขาชอบแล้วกูว่าเอามาสักบนตัวกูแล้วทำไมไม่ยังไม่เวิร์กวะ That's not how you. Oh, buddy. Oh my god. Oh my. I'm like, why am I stressing out for him? I just got like so much more stress. But like, that's not how you flirt and get with somebody. Like, you don't change yourself or, copy their interests just because you want to get in their pants. Well, get in their pants. Sometimes that works, sadly. But at the same time, if you want like a relationship, you can't fake all of that. And then the fact you got a fucking tattoo out of anything you could have got. You can got like a fucking painting of his, or like a replica painting of his, or whatever it is, or like get a book from that man or something like that. But you got a tattoo that is fucking permanent. Tattoos are permanent. He modified his fucking body to get dick. Oh god. กูว่ามึงพยายามมากเกินไปเปล่าวะ Yeah. มันก็เลยแบบดูไม่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย Yeah. ไม่ธรรมชาติเหี้ยอะไรยิ่งกูออฟเซ็ตในตัวเขานะเว้ยกูก็ยิ่งอินเรื่องราวของเขาอะ To get in his pants. I don't think you're interested in แม่ง him. เป็นพวกแบบลอจิกจัดๆไงเพราะงานเทคแม่งหลอมรวมให้เราเป็นแบบนั้นเว้ยแต่เขาเป็นศิลปินใช้อารมณ์นำซึ่งกูก็เป็นคนบอกให้เขาใช้อารมณ์นำเองแหละแต่มึงลองนึกภาพตาม I think you're using too much logic in this sense. Like, you're saying, oh, he's artistic, so I'm gonna need an artistic way and emotions to get to him. But you're using logic. You're like A plus B equals C kind of right now. He likes this, I do this, we get together. That's not what's happening here. That's not how you date somebody. ที่ใช้อารมณ์นำตามใจในการใช้ชีวิตขนาดนั้นแม่งเสือกหาทางไปจนได้ See, you're using... มัน Oh ทำให้ my กูกลับ god. มามองย้อนกับชีวิตตัวเองเว้ย How long? มึงจะบอก We're 7 minutes into this episode, and I'm stressed out about this แต่กู dick. รู้สึกว่ากูจะดีขึ้นได้เพราะเขา How about you? What are you interested in? If you... Never mind. โอเคมึงแล้วมึงคิดว่ามึงจะก้าวข้ามไปก่อนได้จริงเหรอวะ Oh my god. Speak of the devil. They put way too much coconut in my drink. It just kind of just tastes like coconut water. ฮัลโหล เมื่อคืนกูโทรไปทำไมไม่รับ กูยุ่งเรื่องที่บ้านอยู่อะ ตอน4 ทุ่มไงกูขอความจริงหน่อย ไอ้สัตว์อะความจริงก็คือกูฮุกอัพกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แค่นั้น เหรอ กูรู้จักปะ ไอ้สัตว์มึงไม่รู้สักเรื่องเลยเปล่าวะอะสรุปมึงโทรมามีอะไร เอกสาร agreement ที่จะเหมือนเราเข้ากับเทมออกแล้ว กูอยากให้มึงเข้าไปเซ็น แล้วกูก็บอกพ่อบ้านไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะพามึงขึ้นไป แล้วมึงไม่อยู่อะ ไม่อยู่ ไปไหนวะ มึงไม่รู้สักเรื่องได้ปะ สัตว์ มึงรีบเข้าไปเซ็นซะ กูน่าจะกลับไปถึงตอนที่ He's มึง getting nervous. He's like, are you with the person I'm trying to go with? I feel like they're each like kind of trying to get info from them. I don't know. ตอนมึงวาดนี่มึงชอบปะวะ ชอบนะ แต่ไม่เท่าภาพที่แล้ว งานวาดมึงก็ต้องคอนเนคกับแบบให้ได้อะตอนนั้นมึงคอนเนคกับมันยังไงอะตอนวาดมึงคุยอะไรกัน เหมือนตอนนั้นเขาไม่ได้อยู่กับกูในโมเมนต์นั้นนะกูรู้สึกว่าเราสองคนกำลังจีบกันอยู่กูมีความสุขมากสุขจนแบบไม่อยากทำงานนะ กูว่ามันก็น่าจะชอบมึงจริงแหละ แต่อาจจะยังไม่ชินหรือเปล่า
มึงพาเขาไปเดทดูงานศิลป์มุ้งมิ้งอะไรพวกนั้นอะของสวยงามอะมันไม่บันดาลใจมึงหรอกอย่างมึงอะนะต้องของเลวซามต่ำช้าแบดชั่วแบบไปก่ออะใช่เลย โอ้ยจะให้กูทำอะไรวะกูคิดไม่ออกอะ ทำอะไรอ่ะI don't know if I'm a vibe kind of person. If you don't เขา vibe ช with อบไปทำ somebody, ลาย I ข้าว just ของไม่ใช่หรอ not. It's not. I don't want เม to ย์ดู put มานะ เออ like much Thai leh. pressure onมึง myself น่า to จะชอบนะ force พวก myself. If you have to force yourself หัว into ต this บจูบ feeling or like แบบไปก่อ this exact ไม่ได้ชอบ feeling, then like แล้ว it's ก็เลิก not พูด worth ชื่อนี้ your ด้วย time. กูต้องเจอมันอีกเนี่ยสยอง จ้า He's calling everybody. นรกตามกูแล้ว แล้วไม่รับแล้วไง ขอทำใจก่อนเมื่อคืนกูไม่ได้รับสายมันนะเอาอย่างงี้ เดี๋ยวกูจะรับสายมันนะ มึงช่วยโกหกให้กูหน่อยนะ เพราะมันชอบถามมาว่าเมื่อคืนนะกูอยู่กับมึง อืม อธิบายมา อธิบายอะไรอ่ะ ทำไมเมื่อคืนไม่รับสาย ก็เมื่อคืนผมมานอนบ้านเพื่อน เกรงใจมันนะตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนเนี่ย ไม่เชื่อกูก็ถามเพื่อนผมดิ จริงค่ะ เมื่อคืนจิระอยู่กับเราเอง ฮัลโหลได้ยินไหมคะ He hung up. ฮัลโหล Oh. คุณ อย่ายื่นสายผมให้คนอื่นอีก ไม่งั้นผมจะหักเงินค่าจ้างคุณ เอ้ยขอโทษ ผมกลัวคุณไม่เชื่อไง แล้วโทรมามีอะไร เดี๋ยวก็เจอกันละ รีบมา ผมมีเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ โอ้ยเฮียกูไม่ไหวแล้วเว้ย Is he getting him flowers? He's getting him flowers. เอาดอกทิวลิปช่อหนึ่งครับ รับเป็นสีอะไรดีคะ สีแดงครับ อยากให้ห่อแบบไหนคะ แบบไหนก็ได้เลยครับ ต้องการมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ จะช่วยดูให้ เอาเป็นว่าให้เขาไปแล้วเนี่ย ให้เขาตกหลุมรักผมก็พอครับ Oh, ได้ค่ะ oh. เฮ้ย เมื่อขนาดเนี้ยนอนไม่พอ เรื่องของกูไหมใครให้มาวะ กูซื้อมาเอง อ๋อเหรอ อย่างมึงนี่อินกับดอกไม้ด้วยเหรอวะ ก็ตอนนี้กูอินแล้วอะ อ่ะกูเซ็นเรียบร้อยแล้ว Oh, งั้นต่อ oh. ไปกูมาแล้ว You'll see each other at the elevator. It's gonna be awkward. Oh my god, they are. มีงานอะไรก่อนพอดีมันโทรตามด่วนอะแล้วมึงอะกูเพิ่งเสร็จงานเมื่อกี้ Do you think he's gonna piece together the flowers? งั้นโชคดีนะ เหมือนกันพิมพ์ว่า คือ กูอยากรู้ว่ามึงโอเคไหมเรื่องเมื่อคืนนะเอาจริงๆนะ กูแอบเฟลอะแต่กูกังวลมากกว่าว่า มึงจะรู้สึกยังไงกับกูอะคือกูอะรู้สึกกับมึงเหมือนเดิม แต่เพราะกูจริงจังไง กูอยากรู้จักมึงให้ลึกซึ้งมากกว่านี้แล้วเรายังรู้จักกันไม่มากพออีกอะคือตอนนี้กูเห็นมึงแค่ด้านเดียวคือด้านดี ก
กูอยากเห็นมึงในทุกๆด้านนะ แล้วถ้าเกิดว่ามึงเห็นด้านอื่นของกูแล้วมึงไม่ชอบอ่ะ นี่มึงมั่นใจในตัวเองหน่อยดิ มึงไม่ใช่คนที่ใครจะปฏิเสธได้ง่ายๆนะ ก็มึงไง No, it's like you can't only show your like good side, right? Like I'm saying like the bad side is like kind of like your weird habits, your kind of like, you know, how you not like how you react aggressively, because like that's just red flag in general, but like just kind of their other side, you know, the not perfect part of you. You know, like for example, for me, my not good side is like I get really like over. No, okay, I don't want to expose myself to this kind of stuff. What's one thing? Oh, a bad side of me. Sometimes at the end of the week, I get so lazy that I don't change out of my work clothes before I take a nap. Like that's like some people hate that, but like that is my bad. Like one example of that. You know, like you kind of like want to know that person into his full like self before you kind of like get with that person. And that's what like there's a part of this where like he's trying to get to know him more in the sense of like he's really trying hard to make it work in that sense. So he's like putting excuses onto kind of like getting to know P more in that sense. But at the same time, like honestly, like building a relationship with somebody who you just met, like that is a part of it as well too. But for him specifically, it's a little different because of like he's clearly not into him, but he's forcing himself to be into him. But it's natural. And I think for like P is like it's okay to show the non-perfect side of you as well too. กูไม่เคยปฏิเสธมึงเลยนะ กูแค่ขอเวลา กูไม่อยากมีแค่ casual sex ง่ายๆอ่ะ ง่ายมั่งก็ได้มั้ง วันนี้เสร็จงานแล้วเนี่ยกูอยากวาดรูปมึงนะ ได้ดิ เดี๋ยวเคลียร์ห้องให้ แต่ว่า It's like it's two วาดรูปอย่างเดียวนะ ไม่มีอย่างอื่น like people who obviously don't match Okay. forcing themselves Do two. that. It's like you forcing Do that. two pieces of the puzzles that obviously don't go next to each other to put to next to each other. Like it's never gonna work out if you aren't like, you know, if your chemistries don't match. That's your surprise. ซื้อใจพนักงานเหรอ ใช่ ไม่ชอบเหรอ ชอบ แต่ยังไม่ใช่ที่สุด หลายใจจังเลยเนาะ เอางี้ดีกว่า ผมมีเกมให้คุณเล่น ผมจะทายดอกไม้ที่คุณชอบ ถ้าผมทายถูก คุณจะต้องทำโอทีเพิ่ม แต่ถ้าผมทายผิด ผมจะให้เงินคุณเป็น2 เท่า นี่คิดอะไรอยู่อะจู่ๆมาเล่นเกมทายดอกไม้ ผมจะได้ทราบซึ้งกับศิลปะของคุณไง งั้นก็ได้ ส่วนดอกทิวลิปเนี่ยมันยังมีค่า เก็บไว้ก่อนนะ หมายความว่าไง สมัยก่อนเนี่ย Cole might be a การเก็บ dick กำไรดอกทิวลิป half the time, majority of the ใครคน time. หนึ่งที่เก่ง But กำไร like, ด่าง I've never seen Peen give him flowers like this. สุดท้ายมันก็ไร้ค่า ในหัวมีแต่เรื่องการเงินชายแท้เนาะ จะสื่ออะไรอะ ก็แค่อยากจะบอกคุณว่า อย่าทำตัวเหมือนดอกทิวลิป อัพค่าตัวขึ้นไปเรื่อยๆ จนมันสูงเกินจริง สุดท้ายฟองสบู่แตก คุณก็จะไร้ค่า สอนเก่งเนาะ แต่ทีหลังไม่ต้องด่ามาเลยดีกว่า ชุดอยู่ในห้องน้ำไปเปลี่ยนได้ละ I take back everything I just said about him. About like, wow, he's giving him flowers kind of thing. It was going so เดี๋ยววัน well. นี้เข้าไปนะ บอกไปเลยว่าเป็นตัวแทนของมีเวนโต้กูตู And he stepped on his own toes with that comment. เฮ้ย วันนี้คุณจะต้องไปประชุมเรื่องเงินสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ทางด้านแฟชั่นกับรัฐบาลที่ทักกา จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอคุณ เราจะไปในนามของบริษัทมีเวนโต้กูตู มีเวนโต้ของคุณเหรอ ใช่ เป็นนอมินีของผม
แต่ว่าเรื่องนั้นคุณไม่ต้องกังวลหรอกหน้าที่ของคุณก็คือ คุณจะต้องขัดขวางยังไงก็ได้ ไม่ให้เทมได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลไป เดี๋ยวผมส่งคุณตรงนี้นะ เสร็จงานแล้วเดี๋ยวผมมารับ เอ้าทิ้งกันเฉย จะไปไหนอะ ไปเดาใจคุณไง เราใจอะไร อยู่ด้วยกันก่อนดิ What if something happens again and you need to save him and you're not เดี๋ยวผม present? คอย You บอกคุณ know, เองไป you're not worried about that. He got piss thrown at him last time.ใกล้ได้เวลาแล้ว เดินเข้าไปหรือยัง เป็นยังไงบ้าง กลัวจนจะเยี่ยวราดแล้วค่ะ ผมเห็นคุณเทมแล้ว เขากำลังจะเดินมาที่ผม สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเค วันนี้ผมมีเรื่องต้องขอความช่วยเหลือคุณนิดนึงนะครับ ยินดีเลยครับ คือก็โครงการอย่างดีไซเนอร์ของผมเนี่ย ผมคิดว่าถ้าได้ไฮฟ์มาแชร์ประสบการณ์เรื่องอีคอมเมิร์ซเด็กรุ่นใหม่น่าจะสนใจกันเยอะเลย ได้เลยครับ อย่าไปคุยกับมันมาก จำไว้ ว่าเราไม่ได้มาซื้อใจเขาเหมือนครั้งก่อน คืออย่างนี้นะครับ วันนี้ผมไปรู้มาว่าจะมีตัวแทนบริษัทหนึ่งเข้าร่วมประชุมด้วย แล้วผมก็รู้ว่าไอ้บริษัทนี้มันเปลี่ยนใหม่หมดเลย overhaul leadership ใหม่ เขาน่าจะส่งตัวแทนมาบล็อกผลโหวตให้ผมไม่ได้รับทุน บริษัทอะไรล่ะครับ เมเมนโตครับ สวัสดีค่ะห้องประชุมพร้อมแล้วนะคะ เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ Don't look so nervous. ต้องการดอกไม้อะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ พอจะทราบไหมครับว่า ดอกไม้ในรูปนี้เนี่ย คือดอกอะไร Not the full nude photo. ดอกนี้น่าจะดอกนาซีซัสนะคะ หรือไม่ก็ดอกไอริสค่ะ ไม่แน่ใจเลยค่ะ งั้นผมเอาทั้งสองเลยครับ จัดแยกอย่างชอบ ได้ค่ะ ความหมายของดอกนาร์ซิสซัสคือ ตำนานของดอกนาร์ซิสซัสเล่าเรื่องของนาร์ซิสซัสหนุ่มรูปงามที่หลงไหลในความงามของตัวเอง วันหนึ่งเขาได้มองเงาของตัวเองในน้ำและตกหลุมรักจนไม่อาจละสายตาได้ สุดท้ายเขาเสียชีวิตเพราะความหลงตัวเอง และกลายเป็นดอกไม้ที่เรียกว่าดอกนาร์ซิสซัส แล้วดอกไอริสล่ะ ดอกไอริสในเทพนิยายกรีกมีความหมายถึงความหวังสายรุ้งและการสื่อสาร ในงานศิลปะจึงมักจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกภายในของศิลปิน ที่นั่งของมีเมนซ่ากูตูเชิญด้านนั้นเลยค่ะคุณเค สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมีวาระการประชุมหลัก คือการให้ทุนสนับสนุนโครงการยังดีไซเนอร์ที่ทางบริษัท Library ได้เสนอโครงการเข้ามา คุณจะต้องเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ หน้าที่คุณมีแค่อย่างเดียว คุณจะต้องเล่าเรื่องนี้ให้เหมือนจริงมากที่สุด โครงการนี้มีชื่อว่า Revitalizing Fashion นะครับ การนำเอายังดีไซเนอร์มาปลุกชีพ และออกแบบเสื้อผ้า ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของโปรเจกต์นี้เลย
และในฐานะที่ผมเองนะครับเคยเป็นยังดีไซเนอร์มาก่อนผมเชื่อมั่นว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นจะไปต่อได้ด้วยคนรุ่นใหม่เป็นไรทำไมไม่ขึ้นรถมันชักจะหนักข้อไปแล้วนะคุณให้ผมไปพูดเท็จต่อหน้าคณะกรรมการแบบเนี้ยผมไม่ทำหรอกจะจริงหรือจะเท็จเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองของคนแค่คุณพูดให้คนส่วนใหญ่เชื่อได้เนี่ยทุกอย่างมันก็จบแล้วขนาดผมยังไม่เชื่อเลยแล้วคนอื่นจะเชื่อได้ยังไงคือโดยส่วนตัวฟังแล้วชอบนะคะแต่ว่าคุณเทมพี่ถามนิดนึงอย่างเรื่องงบที่จะพาคนไปจัดอบรมที่ว่าไปที่ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะคือมันจำเป็นไหมอะคะเพราะว่ามองดูแล้วมันค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างสูงนะคะคือตั้งแต่ตอนที่ผมกำลังสร้างชื่อในอุตสาหกรรมนะครับการได้ออกไปเห็นแฟชั่นระดับโลกด้วยตาของตัวเองเนี่ยเป็นเหตุการณ์สำคัญมาก It's giving, look at what I did, so everybody else can do it. Like, it's a little boosting a little bit there. It's just the way he says it. ให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ได้สัมผัสกับความรู้สึกนี้ครับ What do you tell him? He must have said something for him to convince him. สรุปผมต้องทำยังไงคุณถึงจะมั่นใจจะให้ผมพูดจาแย่ๆซ้อมจิตใจคุณจนน่วมเหมือนครั้งแรกที่เราคุยกันคุณถึงจะมั่นใจเหรอไม่ต้องทำตัวเลวขนาดนั้นก็ได้มั้งแค่คุณอธิบายมาว่าเขาไม่สนับสนุนยังดีไซเนอร์จริงหรือเปล่าแค่นี้ผมก็เข้าใจแล้ว So interesting the มีใครในคณะ contrast. กรรมการอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ กดเปิดใหม่แล้วพูดตามผมในนามของมีเมนโต้ฟูตูคณะกรรมการชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรก็ตามไม่ควรได้รับเงินก้อนนี้ไม่ควรได้รับเงินทุนก้อนนี้ครับเนื่องจากเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนเพราะถือเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนั่นคือเหตุผลประการแรกนี่คือเหตุผลประการแรกถ้าหากเหตุผลดังกล่าวยังไม่หนักแน่นพอผมขออนุญาตเสริมอีก2ประเด็นแต่ถ้าหากเหตุผลประการแรกยังไม่หนักแน่นพอผมขอชี้แจงอีก2ประเด็นตามชื่อโครงการเป้าประสงค์ของเงินก้อนนี้ถูกจัดสรรไว้เพื่อสนับสนุนยังดีไซเนอร์แต่จากที่คุณเทมเนี่ยเขาแจกแจงโฟกัสเงินทั้งหมดตามบัตเจ็ตดิสทริบิวชั่นเราจะเห็นได้ว่าเงินทั้งหมดจะเห็นได้ชัดว่าต่างหลั่งไหลเข้าไปในแบรนด์ของบริษัทไลบรารีลูกของไลบรารีซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเป็นอย่างมากผมเชื่อนะครับว่าเราควรสนับสนุนแบรนด์ที่กำลังเวนเจอร์ใหม่เข้าสู่วงการแฟชั่นไม่ใช่สนับสนุนแบรนด์ที่พยายามจะรีโพซิชันตัวเองเป็นที่รู้ดีกันทั้งวงการว่าคุณเทมไม่ได้สนับสนุนยังดีไซเนอร์และเขาเนี่ยยังเอางานของดีไซเนอร์ใหม่ๆเนี่ยมาอ้างว่าเป็นงานของตัวเองถ้าทุกท่าน I love how there's like slight differences. Like he's saying it in like a more like ยังตัดสินใจ respectable or จะ like มอบทุนนี้ให้กับ way where it's like just more human. การเป็นคณะกรรมการทางมีเมนโต้ฟูตูจะขอลาออกจากการเป็นคณะกรรมการเท่านี้ครับกดปิดไมค์แล้วไม่ต้องตอบคำถามใครอีก I can see where both of them are coming from, but it's like, you know. ขึ้นรถ His shirt's always like has the best ผม quotes. รู้นะคุณอาจจะเครียดแต่คุณทำถูกต้องแล้วเว้ยคุณช่วยเซฟงบประมาณของประเทศชาติไม่ให้ใครเอาไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่คุณก็ได้ประโยชน์ไปเต็มๆแล้วนี่ยังเครียดอยู่เหรอผมมีของมาปลอบใจคุณอันนี้เนี่ยถูกใจคุณหรือยังดอกนาซีสัดสวยดีนะแต่ไม่ใช่ดอกที่ผมชอบที่สุดGoes and gets it like ลองแป๊บนึง oh god.
นี้ดอกไอริสถูกใจคุณหรือยัง Is it it? It looks like it. He kind of was shocked when he took it out. งั้นแปลว่าผมชนะ วันนี้คุณต้องทำ OT กลับไปวาดรูปให้ผมหน่อย ไว้วันหลังได้ไหมอ่ะ วันนี้ผมไม่เอา OT ก็ได้ วันนี้ผมมีธุระต่ออ่ะ ธุระอะไร I know you want to hang out with him more than the other guy. Okay? Okay? Stop pretending. นัดกับเพื่อน เพื่อนคนไหน อิง ผู้หญิงคนนั้นน่ะนะงั้นเดี๋ยวผมคุยเอง คุณโทรเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมคุยเองดีกว่า He's not gonna take a no for an answer, buddy. Just cancel on being he's a not the roses. God. I like move the straw a little bit. It splashed all over my face. Okay, put back. Roses. But he doesn't even like roses. Hello ฮัลโหล Cancel. ทำอะไรอยู่อ่ะ ก็จัดห้องอยู่อะโคตรเหนื่อยเลยอะ ก็เพิ่งขยันวันเดียว คือต้องเหนื่อยดิ แล้วมึงอะจะมากี่โมง งานยังไม่เสร็จเลยอ่ะ นัดวันนี้อาจจะต้องเลื่อนไปก่อน Watch him go and get another girl. หรอ Or the same one. That's super funny. ไม่โกรธกูใช่ไหม เฮ้ยไม่โกรธดิ ก็เก็บวันนี้วันอื่นจะได้ไม่ต้องเก็บแล้วไง งั้นแค่นี้ก่อนนะ ต้องไปทำงานแล้วอะ อืม เฮ้ยมึง ถ้ามึงจะให้กูออกไปตอนไหนนะก็บอกนะเว้ย ไม่ต้องอะเขาไม่มาแล้ว เอ้าหายนี่มึงให้เราแล้วเหรอวะ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเว้ย แดกเหล้ากับกูได้ The way you rubbed it in with it ล again. งว่ะไปเอาไปกลับเข้าห้องไปมึงอะไป เออ ฮัลโหล ฮัลโหลมึง ว่างไหม Not anymore. ถ้าเป็นไปได้เนี่ย ไม่ขยับอะไรจะเป็นการดีที่สุดนะครับ Oh my god, is he gonna decorate the whole place with the flowers that he likes? Oh, and the painting that he got. What does that really do? Showing off that you have money that you can provide, and you pay attention. He technically told you. I don't know. I'm hating on all of them. Okay, honestly, these people are all like, they all need help. Oh, it's not just irises; it's other flowers too. อารมณ์ไหนเนี่ยคุณ ก็ผมเห็นคุณเครียดจากงานเมื่อกี้ไง เลยหาอะไรมาบันดาลใจคุณหน่อย พร้อมวาดรูปยัง ก็วาดได้ เราชอบไหม สวยแค่ดอกไม้ ที่เหลือก็ลงเหมือนเดิม ผมถามว่าชอบหรือเปล่า ก็ชอบ
มันดูขัดแย้งกันดิ ยังไงอะ แค่ศิลปะนะคุณ ดอกไม้ ต้องไม่ใช่แค่ดอกไม้ จอร์เจียโอคีฟวาดดอกไอริสให้เหมือนจิตผู้หญิงแวนโกะวาดเพื่อบำบัดจิตใจ งั้นคุณช่วยวาดผมกับดอกไอริสให้หน่อยได้ไหมเผื่อมันจะช่วยบำบัดจิตใจผมได้ ผมไม่ใช่แวนโกะนะคุณ ผมมีดอกไอริสในแบบของผม คุณทำตัวตามสบายเลยนะ อยากทำอะไรก็ทำ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าจะวาดแบบไหน Why are you taking off your pants? Oh, never mind. I was like, wait a minute. But he draws nude.นี่นอนให้ผมวาดอีกแล้วเหรอ ทำอะไรเดิมๆอ่ะ ผมไม่มีอารมณ์หรอกนะ แล้วต้องทำยังไงให้มีอารมณ์ล่ะครับ เข้ามาหาผมหน่อย What is going on? It's giving sexual tension. It's giving... I don't know what's giving anymore, actually. Oh my god. Do I think Cole has feelings for Gia? I don't know, actually. I've been back and forth. Like, I don't think so. Like, I don't think he's capable at this point in his, like, not life, but, like, his, like, mental state right now. I don't think so. I think it's just, like, how Peen is fascinated with the idea of Gia. I feel like Cole does have that feeling, too. But I don't know. But I feel like it can also be like he's changing because he found somebody he's interested in. He got some meaning to his life. But at the same time, I don't know.สวยนะ ฮะ เวลาเห็นคุณกับดอกไม้ ขอดูหน่อย ผมบอกแล้วไง ว่ายังไม่อยากให้ดู จ่ายลีลาได้ไหม ถ้าให้ดูอะเดี๋ยวก็โดนประหารกันพอดี What did you draw? พูดอะไรให้มันเป็นภาษาคนหน่อย 1,001 ราตรีไง เชอราศาสตร์เล่านิทานอะไร ก็ไม่ควรเล่าจนจบ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีอะไรต่อรอง โดนพระราชาคั่งฆ่าตายกันพอดี ผมไม่ใช่พระราชา ขอดูหน่อย ดูไปคุณก็เดาไม่ออกหรอก ว่าผมวาดอะไร เดาไม่ออกจริงด้วย Okay. I did not expect that, but okay.
I guess my instinct of sexual attention was, I don't know. I give up. They're so confusing. Oh. At least he didn't walk in when they were kissing. Oh no, he has his pants. No, that's making it so bad. Like putting his pants on. นี่คือ Oh no. มึงเรียกกูมา Oh! I didn't. Oh yeah. Oh, I totally. He set this up. Oh my god. Oh my god. ไม่มีอะไร กูว่าช่วง Is he like? communication ที่กูไม่รู้มันเริ่มเยอะเกินไปหน่อยละ Is he like saying that like he, like this is my man? Like I'm the winner? Oh, he saw them. นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอว่ากูรู้เรื่องพวกมึงสองคน เลิกตอแหลกันได้นะ มันโกหกมึงมาอยู่กับกู มึงโกหกกูไปอยู่กับมัน And you lied เลิกคุยกันซะ that you didn't know. We all liars here, so what's the point? I'm sorry. This is kind of like no, I don't care how complicated this is right now, but you firing him, there's no reason for you to fire him. This is a personal issue here. You know, like I could kind of see like, oh, like you're hiding stuff like from like this stuff from me when I asked about it, like, and you lied. So like what other things can you lie about? But like that's his personal business here. He honestly, I don't care if he fucks all the girls, all the guys. Like that's none of the boss's business in that sense. Like we know how like, right now I think it's like their relationship is so tied into work and personal life that like it's so messy. But like there is nothing fireable that had happened so far, you know? Okay. มึงนี่แม่งน่าเบื่อจริงๆเลยนะ คำก็ขู่ 2 คำก็ขู่ มึงคิดว่ากูไม่กล้า มึงไม่กล้าหรอก กูรู้จักมึงดี กูอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ เหรอ คนอย่างมึงเนี่ยนะ จะกล้าทิ้งคนทั้งแผนกเพราะเรื่องแค่นี้เหรอ กูขอลาออก จิระ ไม่ต้องไปทนอยู่กับคนแบบเฮี้ยนี่หรอก มากูอะ Oh, you know what? I don't think he's gonna go with him. He's not gonna go with him. จิระ Oh, but... Oh, okay. I don't know why I didn't think he's gonna go with him. คุณอย่าลืมนะว่าผมเป็นคนเดียวที่เห็นคุณค่างานของคุณ No, do not threaten. You do not threaten him like that. No, that's fuck. Oh my god. Oh, Jesus Christ. จิระ มากู No, oh my god. I was like, maybe he's like I wouldn't mind as much if he like stayed because he was like, I don't know, because I was assuming that what's gonna happen is he's gonna stay when Pim told him to, but after he left, they're gonna argue, and then he's gonna leave. And I said it's not he's leaving because of Pim, but he's leaving for himself, kind of thing. But no, you fucker, Cole! Oh my god.
ผมไม่ชอบโดนหักหลัง มันเหี้ย I give up. What the fuck am I watching? นี่มันเป็นแผนของคุณใช่ไหม ใช่ Oh my god, this is toxic to another level. คุณคิดว่าผมจะรักคุณจริงเหรอ Oh my! Well, that answers my เดี๋ยวผมจะไปอาบ questions. น้ำพอผมอาบเสร็จ คุณก็วาดรูปผมต่อซะ Jesus, this man is really self-centered. Jesus Christ. The whole talk about, oh, he's kind of like a changed man a little bit, you know, he's realizing feelings, he's getting emotions, he's feeling those things now, so he's gonna change a little bit. No, that went out the window. Zero changes. I think he got worse. He got worse.สรุปจะวาดต่อไหม ไม่มีอารมณ์จะวาด กินเหล้าบวยไหมเพื่อจะดีขึ้น กลับเลยได้ไหม Hey, so that make you feel better. You know what the amount of shitty thing you just did to him? กลับเองได้ ตามใจ He literally brought him to a high and then dropped him. That's what he did. I'm so fucked up. I'm so pissed off right now. It's not even funny. They better not make any of the couples, like, together by the end of the series, because I can't. No. This is crazy. Honestly, it's so crazy. What did I just watch? I don't know where the direction I was expecting this to go in that sense, but I did not expect him to be, like, playing with both of them. Thinking now, it's like, it does make, okay, it does not make sense, but, like, it's, you could have seen it coming based on who he is, but I really, like, we are episode 6 into this series. This is over halfway. There must be some change in this character, right? Like I said, why did he get worse of a person than he was before? I think he was already a really bad person before about, like, how he sees things. And, like, there were some, like, things where I'm like, okay, I can see him out because of his past, him being cold and locked up and antisocial and all that kind of stuff. Like, that makes sense because he was traumatized about certain things. So he's, like, defending, putting him a wall, all that kind of stuff. He was trying to get help in some ways. But, like, honestly, whatever just happened in this episode, really, like, there is no excuse for those actions that he did. Because he's like, I'm being left out. Like, I'm being betrayed kind of thing. I'm like, those, like, I don't know if it's, like, for me, it's, like, when people around me have personal things that they want to, like, I don't know, like, go through and, like, you know, sex stuff, relationship stuff like that. They don't want anybody to know, like, respect their privacy in that sense. Like the only lie I can see is, like, oh, like, he's, like, kind of, like, see that they know each other kind of thing, and they kind of hid that from him. But, like, still, that's none of your business on, like, who they're around and hanging out with, you know? Like, for example, like, I have friends who have other friends that I'm not friends with, and, like, whatever they do is their business. I'm not gonna go in, like, hey, you guys hung out without me? Like, I don't know you. You know, it doesn't make any sense in my mind. Like, what? They could be like, fucking, I don't care. This is none of my business. So it's like, what kind of business does he have into their personal lives, right? And, like, it's not like, oh, you're hiding this because you're aware that I have a crush on him. You don't like him. Like, what? Like, honestly, what I see is, like, this man is jealous that Peem is getting dick and he's not. And maybe you're jealous of Peem in that sense. You are in love with Peem. Maybe that's the reason. I don't know.
like what the fuck? And like the whole thing, like he was literally like he spent the entire day. He's like I got a surprise for you. Got him some tulips. Got like, oh, this is my favorite flower. Here, let me try and figure out what your favorite flower is. I'm being flirty and shit. And then he goes, "Ha, just kidding. I'm gonna bring in the person that you were trying to date and say, ha, joke's on you. You guys are horrible people for lying to me when it's none of your fucking business in the first place." Maybe I'm too worked up and not seeing the reasoning behind all this, but I just don't see a real reasoning behind everything he'd done at the second half of this episode. Like, what? Like, the only thing that I can kind of see is that he realizes that Pim has feelings for Gia, and he's jealous, and he's using his own way, like the way he knows how to handle things, which is being a horrible person, to try to prevent that from happening. He's not seeing how much it hurts Gia for him to do that kind of stuff, for like toying with his feelings. Like it looks like he's toying with his feelings, but he's not actually. He's just jealous. I think that's the only way I can see it, but at the same time, like that's a fucked up way. I don't care how much trauma you've gone to. Like that's not okay to act the way you acted in that sense, right? I'm pissed off. I'm gonna watch episode 7. And I'm not saying that like Jira had like nothing to do with it. He kind of like, I think like the more of like the negative part is that the fact that Jira lied to Pim about certain things. Like that's where I can see like his, like all these characters don't have any like they're all red flag characters, right? Jira has been playing kind of both of them ish in many ways. Like there's a lot of force coming from Cole as well too, so I can understand in that point of like he was kind of like manipulated by Cole too, but at the same time it's like he obviously has lied to Pim about so many things, and you know that part too. But I'm just more frustrated about what Cole did, honestly. But at the same time, it's like all three of them are fucked up in their own ways, but it's just that we emphasized a little bit of Cole last episode. จีรากำลังลงไปรบกวนพ่อบ้านเรียกรถให้เขาด้วยนะครับ ครับได้ครับ What? I don't understand. คุณจิราครับ คุณเกาะให้เรียกรถให้แล้ว ยังไงกรุณารอสักครู่นะครับ ไม่รบกวนดีกว่าครับ คุณจิราครับ ถ้าคุณไม่ขึ้นรถไปแล้วก็ผมมีปัญหาแน่ๆครับ โอเคครับ ได้งั้นผมจะรอตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ If Cole is calling you, I'm gonna like fucking jump out the window. เขาโทรมาตั้งหลายสายแล้วอะทำไมมึงไม่รับวะ กูไม่รับอะ เมาทีไรลำบากกูตลอดอะ อะไร กูเมาหรือกูขึ้นไปนอนเองอะมึงเงียบๆไปเถอะ Oh, it's Gita. Like, I understand, like, emotions are complicated, but at the same time, บางทีเขาอาจจะมีเรื่องสำคัญ lying อยากจะอธิบายให้ about ฟัง some ก็ of ได้ the stuff, you could have dealt with it a little better. มีอะไร ฮัลโหล ถึงบ้านแล้วเหรอ ถึงแล้ว เมามึงมีอะไรมึงรีบพูดมาดิ คือวันเนี้ยกูขอโทษนะที่กูไม่พูดความจริงกับมึง ความจริงอะไร ความจริงที่ว่ามึงโกหกกูเพื่ออยู่ไอ้ก่อเหรอผมเรื่องนั้นช่างแม่งเหอะ มันไม่ใช่แบบที่มึงคิดเลยนะ ทุกอย่างอะมันเป็นแผนของไอ้ก่อ กูโดนมันบังคับ บังคับอะมันบังคับอะไร ไหนมึงตอบดิ ก็ถ้ามึงตอบอะไรไม่ได้อะแสดงว่ามันไม่ได้บังคับมึงเว้ย แล้วถ้ากูไปช้ากว่านี้ป่านนี้พวกมึงไปถึงไหนกันแล้วฮะ
See, there's like not much, like, there is threat from Cole, but at the same time, it's like, he's using his desperation to his advantage, but at the same time, he's not really like shackling him down to say like, I'm gonna do something to you if you don't stay. I mean, there's that too. And back to the point, is like, Judd doesn't want to be with Pete. He does not. So subconsciously, he's gonna choose somebody else other than him. Somebody who he is attracted to than Pete, who he's not attracted to in that sense too. But I think that is where it's trying to illustrate that, like, Cole is using him and knowing how to get under his skin in that sense too. But at the same time, it's like, if you're looking at Jill himself, he'd rather spend time drawing somebody that he's interested in than Peen, who is obviously not working out really well. This is like, this moment is like showing the realizations, like, there really isn't a reason why. ไม่อย่าพูดว่ากูแคร์มึงไงที่กูโทรหามึงอะเพราะว่ากูแคร์มึง Or you feel bad about yourself. มึงเป็นไงบ้าง กูไม่โอเคไง แล้วกูต้องทำไงมึงถึงจะโอเคกูยอมทำทุกอย่างเลยงั้นมึงก็ตอบกูตามตรงตอบความจริงอะสรุปมึงไก่ก่อยังไงมึงชอบมันเหรอ กูไม่ชอบกูเกลียดมัน แล้วมึงลาออกยัง ยัง งั้นก็แค่นี้แหละสัตว์เอ้ย It's like, for somebody who like is desperately looking for a job, he finally has one with somebody that like actually like gives him the money, because he was, you know, struggling with the money part. เขาลาออกตามกูอะ เอ้าเฮียดิเขามีงานทำอยู่ดีอะมึงจะให้เขาลาออกทำไม เอ้าไอ้สันขวานนี่วันก่อนมึงยังเชียร์ให้กูลาออกอยู่เลย ก็นั่นมันมึงไงกูเห็นมึงทรมานเป็นสต็อกโฮล์มซินโดรมอะแต่กับเพื่อนมึงอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ไอ้สัตว์ คือแม่งเขาเป็นเว้ยแม่งเลยไม่กล้าลาออกไงแล้วทีนี้กูต้องทำยังไงวะกับคนที่เป็นสต็อกโฮล์มซินโดรมเหมือนกูให้เจอทางออก คือปกติอะอาการสต็อกโฮล์มซินโดรมมันอ่อนอะในที่ทำงานมันมักเกิดขึ้นได้อยู่แล้วเว้ยเพราะพนักงานเนี่ยชอบเอาคุณค่าในตัวเองเนี่ยไปผูกไว้กับหัวหน้าไม่ว่าหัวหน้าจะโหดเหี้ยมแค่ไหนนะเว้ยพนักงานเนี่ยก็จะเห็นใจเขาซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาการของมึงแม่งมีครบเลยเว้ยกูเองเนี่ยก็เลยต้องย้อนถามมึงกลับไง Oh my god, King Slay, he's saying all the truth. มึงถึงเสียกลาออกได้ กูว่าตอนนั้นกูแค่อยากอยู่กับเจราสองคนกูไม่อยากให้เฮียก่อมายุ่งเฮียอะไรแล้วแค่นั้นเอง Do you really want to be with, like, the fact is, it just goes back to the fact, do you really want to be with him? Because you fucking, instead of like walking home and being sad about not being able to sleep with him, you fucking found another person to sleep with. Like, I can't, like, I just hate all three of them so much. My anger, every time I talk, I'm like, oh god, these three. ชัดเลย ชัดเลย ก็มันแปลว่ามึงเอาคุณค่าของตัวเองเนี่ยไปผูกกับไอจิระแล้วไง It's like a trophy. Jira is his trophy. He can't get him, so he's frustrated, so he's trying to do whatever it takes to get him as a trophy. แต่ข่าวร้ายก็คือมึงจะยอมรับได้ใช่ไหม ยอมรับอะไร ก็ในเมื่อมึงผูกกับเขาไปแล้วอะถ้าเขาไม่ผูกกับมึงมึงก็ต้องเจ็บปวดมึงรับได้ใช่ไหม Show me a way out. Give me your side of the story. Throw me a rope here. I've drifted way too far. I see it sometimes behind those kind eyes. I see it sometimes behind those kind eyes. Wake me up when this is over. Take my heart with both of your hands. I've been spending all my days just trying to. Why can't these two be a thing?
in a perfect world, they can all walk away from each other. มึงถามกูว่ากูคิดยังไงกับเรื่องนี้เหรอ กูว่ามึงก็แรดร่านดอกทองอยู่นะ Oh, okay. สับรางเหรอมึงอะ ก็กูทำตามอารมณ์อะดูท่าทางพีมันจะโกรธกูมากเลยอะตอนนี้แม่งยังไม่รับสายกูเลยเนี่ยทำไงดีวะ เป็นกูก็โกรธค่ะ แต่ถ้าเขาไม่รับสายงั้นมึงก็บุกไปหาเขาเลยสิ ให้กูไปหาเด็กคอนโดเนี่ยนะ แล้วทำไมไม่ลงมา กูว่าเก้วอะดิ งั้น ให้กูโทรไปหาเพื่อนเขาไหมที่ชื่อมาวินอะมันมาแคสงานอยู่ เดี๋ยวกูโทรให้เลย What is he doing? โอ้โห นี่มึงถึงขั้นต้องเอาไม้ตัวเองไปเหรอวะฮะ ไม้ที่นู่นไม่ฟินวะไปยัง He's breaking his own bat. เฮ้ยมึงแป๊บนึงนะแคสติ้งโทรมาว่ะฮัลโหลครับ ฮัลโหลค่ะ คุณมาวินใช่ไหมคะ นี่อิงนะคะที่ทำแคสติ้งอะค่ะ เฮ้ย นี่โทรมาเนี่ย No. ได้คอลแบ็กแล้วเหรอครับ อ๋อ ยังค่ะ พอดีว่ามีเรื่องจะรบกวนหน่อยอะค่ะ คือเพื่อนของอิงเขาอยากเคลียร์ใจกับคุณพีม คุณมาวินพอจะช่วยได้ไหมคะ พอดีคุณพีมเขาไม่รับสายเลยอะ I can't with him. อะไรวะ เฮ้ยมึง คือเพื่อนจีรักเขาอยากคุยกับมึงว่ะ บอกไปกูไม่คุย ฮัลโหลครับ นัดสถานที่มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้เขาไปเคลียร์กันส่วนตัวก็ได้นะคะ รบกวนคุณมาวินช่วยหน่อยนะคะ เดี๋ยวอิงจะช่วยดันโปรไฟล์ Oh no, no, no. Oh, we're all manipulating each other. Okay. He has a bat. Gotta be careful. ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือพอดีว่าผมจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนพอดีครับ แล้วก็ผมเนี่ยไม่อยากจะทรยศมันนะครับ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ ครับผม มันทรยศชัวร์เชื่อกู Texting him the พอใจ location. ยัง กูไม่บอกหรอกว่ามึงอยู่ไหนอ่ะ กูเชื่อใจได้แปลมึงพร้อมไปยัง He's desperate for the job too, so he's definitely gonna text him. Oh, there it is. ได้โลเคชั่นมาแล้ว มึงรีบเรียกมอเตอร์ไซค์ไปเลย เขากำลังจะไปกัน พี่สวัสดีครับโอ้โห ไม่เจอสนานชีวิตไม่เจอแล้วเนี่ย พอดีผมไปเจอวิธีระบายอารมณ์แบบใหม่มาครับ แต่นี่ไงผมกลับมาแล้วครับ เดี๋ยว มาวิน วันนี้มึงจะเอาแพ็คไหน งั้นเอา500เหมือนเดิมไหมล่ะ ครึ่งชั่วโมง จะได้20ชิ้นนะ แต่กูอยากให้มันสุดกว่านี้ว่าวันเนี้ย งั้นมึงจะเอา1,050ชิ้นไหมล่ะตะแรงมึงจะไหวแล้ววะ แต่กูอั้นมาทั้งเดือนแล้วอะเอา2,000แล้วกัน 2,000 พี่เอา2,000อ่ะโอเค ออกกำลังกายให้สนุกนะจ๊ะครับ ครับผมครับ I have a love-hate relationship with Rage Room. It sounds fun, but if that's the way you're releasing your stress, like, I don't think that's healthy in that sense, you know? Sawasdee เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหรอครับ ใช่ครับ เลือกแพ็กเกจได้เลยครับ พอดีตามเพื่อนมาที่ชื่อพีม อ๋อเพื่อนทีม อยู่ข้างในเลยครับ เข้าไปได้เลย เฮ้ย กูเปล่าเว้ย อะไรกูยังไม่ถามเลย ร้อนตัว Oh no. งั้นมึง2คนก็เคลียร์ไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปรอข้างนอก I feel like this is gonna be awkward. If I get in a rage room. มึงมาทำไม มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ที่นี่ Maybe What was I doing there? Pim just needs
and ตอน then นี้ this บาร์ก็ยังไม่เปิด tall ก็คงมี 180 แค่ที่นี่แหละ centimeter จะ guy ทำอะไรรู้ดีเด่นอะ who is kind of จะต้อง shy, ทำยังไงอะ kind of cute. Well, not kind มึง of, ถึงจะ really เปิดคนดี cute. ก็ลาออกไง I'm talking about tea. มึงพูดง่ายเนาะ ก็ง่ายๆแค่นั้นอะ Where's my tea cameo? กูขอถามมึงตรงๆนะ สมมติว่าถ้ากูลาออกมาเนี่ย มึงรับประกันได้ไหมว่ากูจะไม่เป็นไร มึงก็รู้นี่ ว่ากูมีปัญหาเรื่องเงินมาตลอด กูไม่มีแผนสำรอง กูเหนื่อยที่จะต้องดิ้นรน กูอยากให้มึงเข้าใจตรงนี้ ที่ผ่านมา มึงก็มั่นคงมาตลอด ถ้ามึงออกมา มึงก็อยู่ได้เป็นปีๆ มึงไม่เข้าใจหรอกว่าคนเขาตกงานเขาเป็นยังไงกันนะแต่กับกู กูไม่อยากกลับไปเป็นแบบนั้นอีกแล้ว มึงรักมันใช่ไหม That's all you heard? That's all you fucking heard from that? Okay. ไม่ใช่อย่างนั้น ที่กูไม่ลาออกเนี่ยเพราะเรื่องเงินจริงๆ ไม่มีเหตุผลอื่น ไม่งั้นกูไม่มาอยู่ตรงนี้ It's this like a society where, you know, like you can see the difference where they're coming from, because like in the society of like money is key to happiness or whatever it is, he's finally had a stable job regardless of how toxic it is. It's like, I get a roof over my head. I don't have to owe my best friend thousands of dollars each month because I can't feed myself, I can't pay rent, kind of thing, you know. That's the kind of the realisticness of this, and he finally kind of gotten that, in addition to the kind of validation that he's getting from Cole as well too. Like all that ties together, but it's coming down to the fact that like I have to live. That's the only option. And he's wishing he could hear him out in that sense. Kind of putting into perspective on why he did it. He doesn't want to quit. There's a lot more layers to all of this as well too, but like that's coming from the bottom layer of things right now, right? And I don't know how I'm trying to say this. Just like it's you can understand where Gina's coming from, but I would also like say that like you could be more, like he could have been more honest about all that kind of stuff too, you know. He could have put up more boundaries with Cole as well too, but like the thing is the fact that like the other layer is that like even if he wants to deny it, there is an attraction to Cole that he has. It's really clear that he does, and I think that's the part where the line where I'm getting frustrated from, is that I understand why he doesn't want to leave. It's honest and it's truth and it's how that's reality. But then the other layer of like, this friend is like, you were too timing in many ways, because you know, he could have put clear boundary. I know Cole is a really hard person to talk to, but like there are certain things you can do in that sense to put those like not cross those certain lines in that sense, right? But he chose not to because he likes him, and he can't process the fact that he's like such a horrible person. เพื่อมาอธิบายให้มึงฟัง And then like the fact that I think it's like the fact that like when UKs aren't in the same page in so many things, certain things, like it's time to give up something, right? It's time to give up this relationship. At one way, and it's the fact he's just still is pulling so hard on this relationship that you can clearly see it's never gonna work out. Like it's more than just the fact that you guys disagree on the job stuff, but at the same time it's like I've never seen these two like happy at all together. They might when you thought it was happy, so like going to the museum and all that kind of stuff, it was fucking Pim faking it. He doesn't care about art. He's only doing this because he wants to get into his pants. นี่มึงหายโกรธกูแล้วใช่ไหม ก
This looks kind of dangerous for him just to sit there as he probably gonna smash things. มึงเห็นกูยอมมึงอะมึงคิดว่ากูจะยอมไปตลอดเหรอฮะ นี่มึงแค้นกูขนาดนี้เลยเหรอ ดิที่โคตรแค้นเลยมึงไม่ทำให้กูดูโง่มึงรู้ปะกูเกิดมากูไม่เคยยอมใครขนาดนี้มาก่อนอ่ะมึงรู้ไหมตอนกูเด็กอ่ะกูเพชรยอดมงกุฎคณิตนะเว้ยตั้งแต่ประถมยาวเรียนมัธยมอ่ะไอ้เทควีคที่ลิสบอนไปมา5 ปีติดคนเดียวนี่แล้วมึงไม่โคตรใจดำมึงรู้ตัวปะไม่โคตรใจดำมึงก็รู้ว่ากูตัดใจมึงไม่ลง You see that do with somebody when he gets emotional, he uses like his hair as a soothing thing, and you can see him do that a few times. มึงสนุกมากเหรอมึงเล่นกับใจกูมึงสนุกมากเหรออยู่ด้วยกันมาตั้งนานอ่ะมึงควรจะเข้าใจกูหน่อยดินี่แล้วมึงรู้ไหมมองหน้ากูนี่มองนี่หัวกูไม่ถามซ้ำๆอ่ะทำไมวะทำไมต้องไม่ได้ก่อนวะกูกับมึงอ่ะแม่งเหมือนนักโทษ2 คนที่อยู่กับผู้คุมเหี้ยมึงควรจะรักกับกูหนีไปกับกูแล้วสุดท้ายเป็นไงมึงไปรักกับผู้คุมเนี่ยนะมึงคิดที่อะไรอยู่อะทำไมวะทำไมมึงไม่เลือกกูอะกูไม่อยากรักมึงละกูเจ็บ Love the color, the red and the green. Or yellow green. กูก็เหมือนมึงอะใช้อารมณ์แต่กูไม่แค่โง่หน่อยกูอารมณ์มาทำลายแค่นั้นเอง กูไม่รู้ว่ามึงจะหายโกรธกูตอนไหน แต่ว่าตอนนี้กูอยากวาดรูปมึง Oh my god, sorry. Oh god, I can't. I'm so done with them. I literally want to crash out. Oh my god. Oh god. Instead of like understanding this person being very frustrated with them, he's like, let me use this as an opportunity for me to like get something out of it. Okay. You know, let's just talk about what I want to talk about right now, because like, what the fuck, bro? One thing, like my whole thing with like the rage room is that I work on the idea that you have an emotion, like obviously a emotion that's like rightfully present in that sense, and you can handle in moderation. Like you should let it experience through it
at that moment, obviously, like, or within a short period of time of that. When you build up, it's like, for example, this is what I use analogy for, is when you have a certain emotion like anger or fear or pain or whatever it is, right? Think about a carbonated drink in a big bottle with a screw lid, right? You shake it really hard and you don't let that emotion release and let go. Or even like a little bit, like you open a little bit and it comes out, you're like, oh no, I can't let the carbonation come out you, so you close it, right? It's gonna stay there. It's gonna be there the entire time. The pressure is in there. And once it explodes, or like if it's strong enough, it can warp the bottle and warp things and change things. It's still gonna be there. But if you let it open after you shake it and all the stuff comes out, there is gonna be an end to that. You let it bottled up, things aren't gonna be better. Things aren't gonna be back to normal faster. Like you pimped it up and it's gonna warp that bottle. Like you're gonna warp certain things in your life and change things because you pimped it up so much. And you can make mistakes in the past. Like that's what's happening here, where he's pimped up his anger and stress and he's kind of bottling it up and pushing it away for so long, where all the things kind of crashed onto him, where like he's questioning things that could have been resolved a lot easier if you communicated at that time after you experienced these emotions. In that sense too. And it's like it's, to be honest, like, it's okay to have all these emotions. Like, he's valid in that sense, too. But you can hear that a lot of the stuff that he's angry about or he's stressed out about is not only that, like, oh, he had feelings for him. Like, but once again, he sees Jilla as a prize. He's been competing against Cole for a big period of his life, and Cole has been the successful one in that sense. He's been working under. He's the second place one. So he's like, finally, I can live my life. I have this person I'm attracted to. I can finally live that lifestyle of like, okay, being myself, my own identity. And like many ways, Jilla provided that new identity that he has been creating he's creating for himself without Cole's, like, being Cole's shadow. And then he finds out that Cole is also hanging out with him. Like that's so understandable. Like, I thought I was like finally walking away. I have a different life now. But it turns out, no. I'm still the second choice. He still picks somebody before me in that sense. Like, that's where like the stress is, and I can see it, and it's like, it's valid to have those feelings in that sense. But I think the part where also it's like, you know, I don't feel as bad is the fact that he was playing Jilla a little bit as well too. He was changing himself. He wasn't honest to himself, right? I not enjoy watching, but like I want people and hope people are able to kind of be themselves without changing them. This is a book that I teach. I've only read half of it, but it's by Brene Brown. I love this queen. She is such a good researcher who like does so much like social research, and it's called Gifts of Imperfection, and it tells the story, and it kind of talks about the research behind of being imperfect and being okay with that imperfection. And we can clearly see that he's not okay with that imperfection. He struggles so hard with the idea of being second place and being who he is. Like, he's changed so much. He can't just be himself. He has to change for the person that he's like kind of interacting with, because he cannot handle that he is not as good as Cole. He is kind of like, he is, you know, who he is kind of thing. So that's why I'm like saying, that's why I see a lot of like, where I see a lot of like problems, like behavior problems that, in him. And then for Jilla, like, I don't know, could have had a better reaction to what you just did. มึงเป็นที่อะไรเนี่ยคือมึงจะว่าลูกกูทำ In such a vulnerable state too. ไม่ใช่ศิลปะเนี่ยมันไม่ได้เล่ากันแบบตรงๆ Stop using art as an excuse for your fucking behavior. ตอนนี้ก็คือความเปราะบางจากผู้ชายคนหนึ่งที่แสดงออกมาด้วยความเกรี้ยวกราด มันเป็นเพราะมึง This man
got emotional and honest with you instead of saying something empathetic to him to, I don't know, make him feel a little bit better in this moment. You were like, is it because of the way I think when I do things and where I like, you know, sit with people who get vulnerable with me every day for work that like I'm like, what you said was so wrong? Wait, what's this? แล้วคือไงสรุปกูต้องทำไง มึงจะทำอะไรก็ได้ในห้องนี้ กูขอสเก็ตมึงแป๊บนึง Like, this is gonna fix anything about any of the stuff that's happening. If I were Pete, I would have walked out because this man, they're all so self-centered. It's crazy. Walk out. Please walk out. Or take your clothes off. Yeah, that's gonna solve so much things. Oh, and he's crying. แล้วคือมึงวาดกูไปก่อได้ใช่ปะ Oh, that's a real question there. มึงเป็นแบบนี้ดีแล้ว กูชอบที่มึงเป็นแบบนี้ Do you really though? And you can say that, like, you know, how you said he wants to see the other side of him, like, not the good side, like, just like his true self because he's been faking it. Not faking it, but like not being honest with himself the entire time. Like, this is finally who he is, the honest self, the person who is insecure, who is, you know, has not a strong self-esteem and all that kind of stuff. That's where like the emotion is coming from and how he's connecting to his muse in many ways. But like, we're not just talking about artistic muse anymore. It's about romantic relationships as well, to which like you're leading him on again.โอ้ยเชี่ยนี่มึงโกรธจนเสื้อหายไปพักเลยเหรอเฮ้ยมึงโอเคปะเนี่ย ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กูร้องไห้นะงงชิบหาย เชี่ยเกิดอะไรขึ้นวะกูเห็นเขาเดินออกไปอย่าง Did he say anything else? I'm just wondering because like this man just drew him and he left. เหมือนเขาคงได้แรงบันดาลใจอะไรจากกูมั้งเขาบอกว่าเขาจะรีบกลับไปวาดรูปกูอ่ะ He said, "Let me use you," and I peaced out. Oh, God, I hate all of them so much. เลิกกันมัน Why? Do you like what you're seeing, buddy? มันยิ้มเฮียอะไรเนี่ย กูก็ไม่ได้อะไรหรอกนะเว้ย Oh. กูแค่อยากจะเตือนมึงให้มึงแบบเผื่อใจไว้นิดนึงอ่ะ เตือนอะไร คือเขาน่ารักนะเว้ยแต่เขาไม่ดูคนละโลกของมึงเลยอะ ฮะวันก่อนมึงยังบอกว่ากูกับเขาเหมาะสมกันอยู่เลย ไม่มึงคือจากประสบการณ์โดยตรงของกูนะกูอะเคยคบกับศิลปินมาก่อนไงแรกๆแม่งก็หวานละมึงพอเราทำงานคนละสายนะแม่งก็แบบ I ช่วยเติม forgot เต็ม where ที่ I ไม่ขาด read อะ this. I think it แต่ was สุดท้าย another นะไอ้พวกติด textbook or something. ต่อให้ But จะ it's ดู the ไม่ fact ห่วง that มาก like แค่ไหนนะเว้ย when you're saying like opposite attract, like that's not really the case because we love similarities, we love patterns of things. That's human nature. They're like มึงดูศิลปินดังๆในประวัติศาสตร์ดิ they're so different from each other. Like it's hard.
อย่างของกูเองนะพอเลิกกันแล้ว For นะ them to แม่ง even ก็เป็นค build น that ระดับเศรษฐีเงี้ย connection. กูก็เลยแขก Like, it's not saying that's คง impossible, ชอบ but คน like, ที่เขาให้คุณค่าในตัว it's been เขาในผลงานของเขาได้ดีกว่ากูอะนึกออกปะ 7 episodes. Guys can't make it คน work. เก่าไงเปรียบเทียบไม่ได้ Oh my พี่ god. จิระเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้นะ He said, we talked about it. Maybe he's not like, okay, maybe. You talked about it, but you talked. Okay. ไม่เป็นมันก็ดีเว้ยรักของมึงเองเนี่ยอาจจะกล้าเก่งพอได้ไหม Oh god. Maybe love yourself a little more first, buddy. You can't love others until you love yourself, which you clearly don't love yourself. Ha, that's a quote from that book. I should wear like a heart monitor for this show when I'm watching it because my heartbeat is going crazy. I'm so stressed out. Maybe I'm not an artist. That's why I don't get it. They're like, oh my god, he's like getting inspiration, so he's like has to draw. Like, I don't know. I'm a social person. I like the photo, the drawing, and then the medications. Like, the drawings allow him to sleep. The medication also allows him to sleep. He got rid of all the other flowers except for the iris. Interesting.เขามามีอะไร ผมนอนไม่หลับ มาหาผมหน่อย ไม่ไป ถ้าคุณไม่มาเดี๋ยวผมจะบุกไปห้องคุณ ฮะ ผมไม่ได้อยู่ห้อง คุณอยู่ห้อง นี่คุณแอบแท็กโทรศัพท์ผมอีกแล้วเหรอ ก็มันเหตุสุดวิสัย สุวิสัยยังไง นอนไม่หลับเนี่ยนะ ผมนอนไม่หลับก็คือเหตุสุดวิสัย ถ้าคุณไม่มา เดี๋ยวผมจะไปนอนห้องคุณเอง ไม่ต้องมา ผมจะวาดรูป Having said this, I don't believe any of them are going to be together at the end of the series. I don't want any of them to be good. You know who they should be with? Their therapist. Not like ethical. No. As in like finding some of the therapist and having a therapeutic relationship with them so they can figure out their shit. He is coming. Okay.อะไรอีก ก็บอกแล้วไงว่าไม่ไปอ่ะ ผมอยู่ข้างล่าง ลงมารับผมหน่อย ฮะ ลงมารับผมเดี๋ยวนี้ ผมไม่อยู่ห้อง I don't know what I'm watching anymore. I don't like this show at all. I hate it. Why'd you leave your door นี่ open? เป็นห้องคนอื่นเขานะ เข้าข่ายสต็อกเกอร์ออกไป ผมไม่ไหวแล้ว คุณมานอนกับผมด้วยดี จะนอนใช่ปะ He's gonna leave. กูไม่อยู่หรอกคุณ Oh my คุณ god. Oh! He knows how to close doors. คุณ Maybe you need to learn about that, you know? So he won't come into your home. ฮัลโหลพี่ พี่อยู่ไหนแล้วอะตอนนี้ผมอยู่หน้าตึก รีบมาเลยนะ คุณ
กลับไปกับผมสิ ผมบอกให้กลับไปกับผม เป็นอะไรทำไมไม่พูด I don't know. You played with him the other day. ได้พี่ครับนี่พอได้แล้ว ต่อให้คุณจะหนีไปไหน ผมก็ตามไปได้หมดแหละ ถึงคุณจะไปห้องเพื่อน ผมก็จะตามไปไม่หยุดแน่จริงก็ตามมาดิ ไปเลยครับ Toxic man. Moody 2000. Oh, he's afraid of social settings. He can't go in there. What if he does? What if he goes in there? Oh my god. Imagine. ออกมา ออกไปทำบ้าอะไร คุณบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าตามผมไม่ได้ทุกที่อ่ะ เอางี้ Exposure อ therapy. อกมาตอนเนี้ย Come on. Let's go in there, buddy. นี่คุณ That's way too intense เป็น for him สิน right ค้า now. หรือไง ไม่ออกไปเว้ย ได้งั้นผมจะรอตรงนี้งั้นก็รอไปเลยค่ะ เขาปิดตี 4เนาะ ถ้ารอไม่ไหวเนี่ย แน่จริงก็เข้ามาดิ Oh my god, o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 h my god. I feel like he's not afraid of social settings. He's just afraid of talking, interacting with people. Like confrontation wise. He's gonna make him stay. ไม่ชอบคุณก็กลับไปดิ อย่าฝืน กลับไปดิ กลับดิ อ้าว ขอเสียงคนเล่นไม่ได้หน่อยเลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า หากไม่ยอมให้ไปจะตามใจฉันหรือเธอ ฉันจะเลือกให้เธอเลือก I got the lyrics. ไม่ให้ไปกับเขาได้หรือเปล่า สิ่งที่เธอถามมาที่ตอบเพียงไหนได้เลยเธอไม่มีทางให้เลือกเลย เป็นไรอ่ะ ไม่กินเหรอ เฮ้ย คุณ Maybe is this? Okay, never mind. It is. อันนี้เลยครับ เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลเอง โอ้ยเจ๊อยู่ไหนอะ Is this social anxiety or agoraphobia? I think it's social anxiety more aligned with what he has. Yeah. Yeah. ไปเข้าไป ขอบคุณนะครับ คุณอะไร ไม่ต้องพาผมไปโรงพยาบาลหรอกผมไหว คุณไหวแน่นะ อาการคุณดูไม่ไหว ผมขอพักแป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น ในรถคุณมีน้ำไหม ข้างหลังมี Was this due to the... I don't think it's due to the medication that he just had. Oh, it could be because it's like forcing him to sleep. So he's like drained a little bit. But it could also be like vasovagal syncope, which I had before, which is like
intense emotions in your body just shut down because of it. So that could be it as well. Because it doesn't really look like a panic attack in that sense. แม่งแพ้ทุกทีเลยว่ะ แล้วมึงจะเล่นอีกตาปะล่ะเดี๋ยวกูอยู่เป็นเพื่อน ไม่อะกูหมดแรงแต่เลชรูมแล้วมึงอะก็นอนได้แล้ว ไม่มีใครเขาลงประกาศงานตอนนี้หรอกมึง แต่กูไม่อยากพลาดโอกาสว่ะใครจะรู้ ตอนเนี้ยไทม์โซนที่อเมริกาคนเขาตื่นอยู่นะเว้ย ไอพิมไหนมึงหลุดออกมาใจเกาะแล้ววะทำไมมึงไม่ลองหยุดพักแล้วทำความเข้าใจตัวเองดูวะฮะเงินมึงก็ยังพอมีเหลืออยู่นี่ คือกูไม่อยากเสียเวลาว่ะ ตอนเนี้ยกูกับมึงเราแม่งตกงานทั้งคู่ใช่ปะกูก็อยากรีบหาเงิน จะได้ซัพพอร์ตจิรามด้วยนะ Oh my fucking god! He's disappointed too. You can get away from them. Get fucking away from them. เอ้าเฮ้ยนี่มีปัญหาอะไรของมึงเนี่ยไอพีม Look at them. Look at the chemistry between these two. Why can't we have that? Look how happy you guys will be. You guys both unemployed, get a job together in America, move to America, and live your own happy little life together as partners. เป็นไง ดีขึ้นยังดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังปวดหัวนิดหน่อยอะถ้าคุณดีขึ้นแล้วผมกลับก่อนนะ เฮ้ยคุณเดี๋ยว I can't drive home by myself. Gotta drive him home. อะไร นี่คุณยังโกรธเรื่องที่ผมไล่พีมออกอยู่เหรอ ไม่ใช่แค่เรื่องพีม แต่เป็นเรื่องที่คุณชอบเล่นกับความรู้สึกคนอื่น มันสนุกมากหรือไงฮะ ตอนแรกก็สนุกดี It was. Oh, not even. Okay, you know what? I'm being honest. He's honest at least. You regretted everything you did. นี่ไง ขนาดตอนนี้เนี่ย คุณยังห่วงแต่ตัวเองอะใช่ ผมห่วงแต่ตัวเอง ผมเลยมาตามคุณยังไง คือผมอยู่คนเดียวต่อไปแบบเนี้ย ผมแย่แน่เลย ตอนนี้ผมมีแค่คุณนะ None of these people know how to talk. Oh gosh, Jesus, we need. But it's like the only thing is like he's honest about everything. He's not lying about stuff. กลับไวไหม คุณไปส่งได้ไหม He hit the right buttons, so he feels bad for him now. I feel bad for all of them for having such a horrible life, but at the same time, these people are all so fucked up. I don't feel bad. คุณ ถึงแล้วคุณ ขึ้นไปส่งผมที่ห้องหน่อยได้ไหม เสร็จแล้วเดี๋ยวให้พ่อบ้านเรียกรถไปส่ง ผมยังไม่โอเคเลยอะไม่เป็นไรอะ And the preview showed him like sitting there watching him sleep, so I'm like, I don't know, it could lead to something. We have enough time. Around 6 minutes.
ร่จะเรียกพ่อบ้านไงพี่ครับไปเร็วเดินดีๆโอ๊ยเนี่ยโอ๊ยว่าอะไรเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเหนื่อยคุณหยิบน้ำให้ผมกินอยู่สิผมคอแห้งมากเลย ตรงไหนหนู He's gonna slide off the bed for a moment. The sunglasses. นี่ไม่สบายหรือเปล่าวะกินยาไหมไม่เป็นไรงั้นคุณก็พักผ่อนไปก่อนนะคุณนั่งก่อนสิ ผมเคยฝันถึงคุณด้วยนะ ผมฝันว่า ผมเห็นตัวเองนอนหลับเหมือนในโลกของคุณ แล้วก็มีเทวดาตัวน้อยที่หน้าเหมือนคุณลอยมาจูบผม เอางี้ได้ไหม คุณช่วยจูบผมส่งท้าย ก่อนที่คุณจะกลับ Okay. เพื่อผมจะได้นอนหลับได้ดีขึ้นนะอ้างนะคะ ไม่เห็นยากเลยอะคุณแค่อยู่ต่อเอง โอเค ไม่เป็นไร ผมเหนื่อยที่จะขอคุณแล้ว ขอโทษนะที่วันนี้ทำให้ลำบากอะเดี๋ยวผมเรียกรถให้ ไม่ต้อง เดี๋ยวอยู่เนี่ยแหละแบบประชาแล้วงั้นคุณขึ้นมานอนบนเตียงกับผมสิ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนอนตรงโซฟานั่นแหละ Well,
What's this mean? Maybe he's made a choice. Or he's realized his choice. Not the confession in the preview, but okay. Wow. I think, like, what Cole has said is, like, for him, it was all about him, for most of his adult life. Like, that selfish is whatever he did in episode 5 or 6 was, like, you know, because of his habit of caring about himself, and, like, he doesn't like being in the darkness, all that kind of stuff, too. But, like, there's that moment when you're sitting there looking at the drawings and all that kind of stuff. He's regretting his choices, and, like, I think it was either episode 4 or episode 5's reaction where I was talking about, like, we need him to start feeling emotions because he's been running away from them for so long that he needs to start feeling them. And I was like, okay, there is character development finally when he was feeling these certain emotions. And then whatever happened in the past 2 episodes, I'm like, we're backtracking here. There's no growth in this character at all. He's still selfish. He still has narcissistic tendencies, like all that kind of stuff. But then seeing him once again is that, okay, he's feeling those emotions. The thing is, what we're seeing in Cole is that he's changing in a way. Sometimes it needs to get worse before it gets better. In that sense, he's like realizing he's going to lose something. Something that he should have valued and be grateful that he was able to have for a bit of time, and then now he lost it. He's realizing, shit, I need to rethink, recharacterize myself, reorganize myself to be able to feel those feelings and have those things again, kind of thing, like that regret feeling of something that he lost. So that's where I can see the showcase of his character being better and showcasing him being a better person. So I still think, and I wish that all of them don't end up together, any of them end up together at the end of the series. Yes, but this is a series from GMM TV and it's Afghan. I think there is going to be an ending that's going to be positive in that sense of, like, they're going to get together at the end kind of thing, but we'll see. Afghan does like to go a little bit unique in different directions, so we could have a sad, it's gonna be like sad because they aren't together, but at the same time I will be happy because, like, these people obviously need a lot of help and self-growth before they can have a relation with other. Like, clearly none of these characters, all 3 of them don't have any self-love and confidence and self-esteem in many of the ways, so they try to get it from other people, and we can see where each of them gets kind of the attention, the needs being met in that sense. But because those are kind of escape routes of, like, self-reflection and self-growth and self kind of love, that what they're feeling is short-term. It's not going to be a long-term solution to any of them. So even if, let's say, like, Pim and Gina, like, figures it out and they start dating, that relationship is not healthy, and it's not going to stay, like, safe or comfortable for a long time. It might be a few weeks, it might be a few months, but it's not gonna last because these two obviously need a lot of help and a lot of things to grow in themselves first. And I think the other way where, like, if Gia and Cole get together right now too, it's not gonna end up beautiful or happy or perfect because they obviously don't have the skills and the confidence in themselves to be in this relationship without just, like, you know, being selfish. Like, I think, like, that whole conversation of, like, you're so self-interested, you only have self-interest and all that kind of stuff. I think Gila is the same way. He hasn't seen it, but he is only caring about himself. There's a part, like, the fact that he keeps asking, like, right away, like, even, like, the event literally just happened where Pim, like, got angry and walked out of Cole's room, and right after, in the fucking lobby, he goes and calls, like, are you mad at me? Like, how do I make it up for you? The reason why he's doing that is because he cannot sit in the fact that somebody's angry with him, and he needs to resolve it quick. Like, the resolution isn't like, okay, I'm gonna make it up to him in that sense. It's like, how do I fix it so I can feel a little better? Not how to make that person feel better, it's how I make myself feel better in that sense. And calling him, doing certain things and, like, going after him, all that kind of stuff is making himself feel better. It's not about the other, it's about him. And that's why when he was in the what's called rage room, he was like, he made himself feel better because he's like, oh,
all the things that has been doing that making me feel uncomfortable with being with Pim and all that kind of stuff is resolved because he saw his vulnerability. Somebody's more vulnerable than he is at the moment, and he saw like, oh, it's my music. He's using kind of like art as an excuse to hide his own feelings. I do a lot of emotion talks. That's my type of thing. So like that's what I see. I know like there is like some like talk on like on Twitter that I've seen when the episode aired is like that, because I'm watching this a few days after it aired, that like you know, there's a lot more to it, and like the artistic, like throughout the series, I'm not an artistic person. I don't understand kind of the symbolism of a lot of these art stuff, but I can understand kind of the psychology behind it. So that's where I'm seeing it, where all three of them are manipulating each other and themselves to feel a certain way so that they can escape from whatever pain they're feeling through. So it's stressful, and it's like it's not going to end well for any of them if they just keep running away from these feelings. So yeah, that is it for my reaction. Thank you so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time. Bye.